some of them, dem dey say dem better pass people wey dey go church. You no see that sister Nene, e dey go church, see wetin e go dey do. Some of them dey wey be say dem dey serve the God with all their heart. But people wey dey go the other side, dey waka up and down, no come know person, know the truth people. Na im make am everybody come to this world, e have wetin e wan do. Some people go dey, dem go be pastor. But maybe no be that pastor na God ordain dem make dem come be. When dem go try to open church, things no go balance for them. Things go dey wave them because dem no know the right thing wey God ordain. E no dey compulsory say everybody wey dey this world na im go be pastor. E no dey compulsory say everybody wey dey this world na im go be evangelism, na im go dey do evangelism. Everybody get gift. Gift of prayer dey. Gift to dey help people, e dey. Gift of evangelism, e dey. Different different type of gift na God give everybody. Many people wey e be say God no tell them say this one na wetin you wan come do for life, dem go dey do am. Now you dey see some pastors wey be say na dem dey call theirself now, no be God dey call them, because wetin God no tell them make dem do, na dem dey do. So when dem go see say all those, the ministry no dey grow, dem go come comot, go involve theirself for wetin dem no suppose to involve theirself. We need to be careful. We need to focus to take direction from God, wetin God ordain us to come do. No be when you go put leg for church, you go go the other side. I no condemn people wey dey go the other side. Wetin favour person, na person dey do. If you love the other side, you focus on that side. If you love God, you focus on God. Make we no dey carry dirty water come dey mix join clean water. And this heart, e no dey let person open. You no fit know the people wey be say e clean towards you. You no fit know the people wey e no clean. Na just this God, na we dey beg. Make e come help us, make e come see us through. Because different different things wey dey happen for the world, e dey give sign say the end don dey come. E dey give sign say very soon trumpet go blow. You go see pikin of a small girl wey never know wetin dem dey do. E get video when I see, as I watch that video, I shock, because this very girl na house girl. Dem employ am make e dey work for them, make dem dey pay am. Wetin come happen? Dem get big big oil wey dem buy put for ground, wey dem dey use for house. Dem come tell this very girl say make e go carry the oil, make e turn am put for small gallon, so that if dem wan cook, make e dey easy for them. Una know wetin this girl do? This girl go inside bathroom, e go piss for container. E carry na no flour wey woman dey see every month. E carry that flour. E wash am put for the pad wey e take do am. E wash am put for inside that water, that piss. E go turn am join oil wey dem wan cook. Small girl. Ask me wetin that girl use that thing take mean. Ask me, as that girl small reach now, e don get that evil mind to destroy. If to say dem no come catch am with that urine and that flour wey dey come out for woman body every month, e go dey use am dey cook for people. People go chop am. Maybe when dem eat am, dem go dey complain of stomach pain, dem go dey complain of one sickness and another. Na im make am this food wey we even dey buy, dey chop put for mouth, this food wey dem dey cook, wey person dey buy, especially that our country, Africa, Nigeria. Na God na im dey save people wey dey eat am, because many people dey use different different type of things dey cook, dey give people chop. We are living in wicked world. That is what we are living in now. Wetin we all need, we need for the direction of God. We need the protection of God. Pikin wey you born, this time sef, you no go fit deny for am. Everybody dey afraid of each other. You don't know what your child can do. You no fit know wetin your pikin go do. Your pikin no fit know wetin you wey be mama go do. This is the type of world we are living. When I see some kind of things, I dey cry. Because no be so this life be before. Things don turn around. Na there you go see person wey go kpai im mama, kpai im papa, kpai im sister, take make money. Pikin no dey get feeling for parents again. Mama no dey get feeling for your daughter again, your son. I pray make God Almighty come help us for this world wey we all dey. Many things dey happen. Many things dey happen wey we need to learn from. Know who you call your bestie, bestie. Know who you dey draw near body. Dey take say, "This one na my personal person." This time wey we dey, na the time wey be say, if you dey sleep for night, you go open one eye down. Person no fit dey leave im body like that again. What a world. My people, I decide to bring this message to you now. I no know whether na as me dey feel, whether na so una dey feel. For me, I know say everything don change. I know say things don change. Na there you go see pastor wey say him be pastor, wey call himself, wey God no call. Everybody now come dey claim say dem be men of God. E no come no person know the real men of God again. No be say I come here, come gossip men of God. Na wetin I dey see now, I come try to tell una, my people. Person no come know the real one again. Many of them, they call theirself. Go add power, join power. But dem go come out, come dey use the name of God. Take dey do evil. Take dey scam people. Take dey destroy people. Some of them go bury person. Buy person, put am for church. Make e take dey get member. People wey dey sell food, the same thing. I pray that God will help all of us all in Jesus' name. I'm short of words. Na there you go see people wey be say dem no dey sleep because of another person progress. When you go dey suffer, dey drag with your life, you no go see person wey go say, "Come take." You no go see person wey go stand by you. You go dey suffer, dem go even dey mock you. If you even near them, they go pursue you near, they go pursue you. They no go like make you touch them. But the time wey God go come take bless you, enemy go full everywhere. Dem go dey find one thing and another wey dem want to bring you down. Na im make am, we need to be prayerful. We need to dey pray season out of season. We are living in wicked world. We need to dey pray, say, "God, as we dey suffer, we dey struggle with our life. The time of our blessing, the time of our breakthrough, may God not let the enemy succeed to bring us down." People dey out there wey wan like to bring person down, wey no need the betterment of person, wey no want make person smile, wey no want make person laugh. Anytime you try to gather yourself in that situation, that circumstances wey surround you, make you move on with your life, begin to happy, dem go say where? Dem go bring another problem come wey go weigh you down. But I wan promise you, when there is life, there is hope. Never give up. Continue to dey push forward. Continue to dey pursue that thing, that your dream. One day, it must surely come to pass. No matter the delay, no matter the circumstances, we dey use am dey make parable for our dialect say, "Ulele fe no oru eru, eni ga yo we gbo we to iru eru." What I use this word to mean is any mountain. You know, like if you go to farm now, you will see where sand, where ant gather sand, gather sand, gather sand, that sand go high. So that kind of sand, if God don destine that sand, say that sand go better for life. No matter how lion come use leg take press am, that thing must still germinate. That is the world we are. When God destine you for something, but e go dey difficult because of the enemy wey surround you. When God destine you, because before you come to this world, God don already destine you, say, na this person na you go come be. So because the enemy, dem know wetin you wan come be, wetin you wan become in life. Wetin dem need to, wetin dem go start to dey do, dem go dey start to dey fight you up and down. Na im make am when you see anybody wey dey pass through difficulty in life, when the problem dey solve, the problem, another one dey come. You need to know say that person na great child, na destiny child wey God Almighty send come this world. But the enemy don see his star. The enemy don see am say his star bright well well. So dem will start to dey fight am so that make e give up on that thing wey God get for am. That kind of person go dey suffer. If e no wage himself, if e no strong reach, e go fall jakata for ground. The enemy go dey happy. But when God destine you, you sef, you know say you are a destined child. You need to still continue that thing wey you dey do. No matter how the enemy dey try to oppress you, still continue. I know say e no dey easy. It's not easy at all. Still continue. Dey pursue that your dream. One day, the rain of God will shower and the light of God will shine upon your life. That thing wey God ordain for you, you will come be that thing. That is why they say the stone that builder rejected, that stone become a big cornerstone. Because when you dey pass through temptation, difficult things in life, people go reject you, including your own family. Dem go separate theirself from you. But don't give up. Continue to pursue your dream. Continue to push forward. God Almighty will answer you and you will smile again in that situation. As far as God did not allow that battle to take you, as far as God did not allow that battle to weigh you down, I want to beg you, my beloved brothers and sisters, continue. I know it's painful to be planning to do one thing, another problem will be coming that will bring you down. Continue. Very soon, it will be over. And believe on whatever you are serving. Whatever you believe that you are served, that is your tradition. Believe on that thing. Continue to push. If you are serving God, continue to pray. Continue to focus with that your God. Everything will be okay very soon. Don't bother yourself. It is well with your soul. It is well with your spirit. At the end, you will testify of the goodness of God. At the end in your life, you will have focus to glorify the name of the Almighty God. Never allow the circumstances that surround this world to weigh you down. We are in the life of mystery. We are in the life of battle. But God Almighty will see me and you through in the mighty name of Jesus. Amen. Please, my lovely people, help me to share this video. Subscribe to my YouTube channel, Osarieme Okundia Joy, and Okundia Joy Osarieme, and follow my page, Okundia Joy Osarieme TV. As you do so, God Almighty will bless you all. I will begin to come and always share the things about life with you. I do vlog also. I do all of them together. See you next time in my next video. My lovely people, my amazing people. Thank you all. I never take your love for granted. Thank you for watching my video. Thank you for sharing my video. May God Almighty bless you all for me. In the mighty name of Jesus. See you next time. Bye. Ciao.